L'Atlantide, tu connais ? Cette île mythique, plus riche, plus forte, plus savante que les autres. Aujourd'hui, je te raconte comment et pourquoi elle a disparu pour toujours. Mais avant, like, commente et partage la vidéo pour m'aider à raconter d'autres histoires. Selon la légende, au-delà des colonnes d'Hercule, loin des royaumes connus, il y avait une île perdue, une terre brute, battue par les vents, entourée de brumes encore sauvages. Là vivait Cleito, une simple mortelle. Et le jour où Poséidon, le dieu de la mer, la vit, il l'a voulu pour lui tout seul. Alors, il transforma l'île. Il traça autour d'elle des anneaux de mer et de pierre. Il fit jaillir au sommet d'une colline un palais immense couvert de métaux rares, de murs brillants, de colonnes qui renvoyaient la lumière comme du feu. Et de leur union naquirent 10 fils. Et parmi eux, un héritier domina tous les autres, Atlas. Poséidon partagea l'île en 10 royaumes pour ses enfants, mais plaça au centre Atlas, son héritier. Au cœur de la puissance, au cœur des anneaux, là où tout commençait, là où tout devait obéir. Sous son règne, les Atlantes bâtirent l'impossible. Ils sculptèrent leur terre comme si elle leur appartenait plus qu'à la nature elle-même. Ils creusèrent des canaux gigantesques, ils dressèrent des ports capables d'avaler des flottes entières. Ils élevèrent un temple pour Poséidon si vaste qu'on disait que la mer elle-même rugissait entre ses colonnes. Leurs navires traversaient l'océan comme des lames, leurs cales revenaient pleines d'épices, d'ivoire, de métaux rares, de richesses venues de royaumes dont le nom a disparu. Leurs champs donnaient des récoltes 3 fois par an, leurs mines semblaient inépuisables, leurs artisans façonnaient des merveilles que les autres peuples regardaient comme de la magie. Pendant un temps, l'Atlantide fut un miracle. Une cité née d'un dieu, conduite par ses descendants, protégée par la mer, riche à en perdre la raison. Et c'est exactement ce qui arriva. Car au fil des siècles, le sang divin se mêla peu à peu à celui des hommes. La discipline des Atlantes se fissura, le respect recula, l'orgueil, lui, grandit. Les temples étaient toujours pleins de monde, mais on n'y venait plus pour prier, on y venait pour se montrer. Les lois existaient encore, mais elles gênaient plus qu'elles ne guidaient. La cité brillait toujours plus belle, plus riche, plus impressionnante que jamais, mais quelque chose avait pourri à l'intérieur. Les Atlantes ne se contentaient plus d'être admirés. Ils voulaient être au-dessus de tous les autres. Ils voulaient être les premiers. Et quand un peuple élevé par un dieu commence à se croire plus grand que le monde, la chute n'est jamais loin. Bientôt, l'Atlantide ne regarda plus la mer comme une protection. Elle la regarda comme une route. Et de l'autre côté de cette route, il y avait des terres à prendre, des peuples à soumettre, des trônes à briser. Alors, les rois atlantes tournèrent leur regard vers l'extérieur et non plus vers leur île. Vers le monde, ils ne voulaient plus commercer, ils voulaient régner. Que nos navires et nos soldats apportent la puissance de l'Atlantide au monde. Leur héritage divin devint un prétexte, leur prospérité une arme, leur orgueil une loi. Des flottes entières quittèrent l'Atlantide, des voiles noirs couvrirent la mer. Les navires franchirent les colonnes d'Hercule et fondirent sur les terres d'en face, la Libye, l'Égypte puis les rivages grecs. Partout la même vision, des ports écrasés, des murailles ouvertes et des rois forcés de plier. Les Atlantes avançaient comme une marée. Là où ils passaient, ils prenaient, ils imposaient, ils humiliaient. Leur empire ne cessait de grandir et chaque victoire les rendait plus aveugles. Cette guerre dura jusqu'à la cité d'Athènes. Ils tombèrent là sur un peuple qui refusa de plier. Soldats d'Athènes, préparez-vous pour Athènes! Là où d'autres avaient cédé, elle résista. Là où d'autres avaient négocié, elle ferma ses portes. Là où d'autres avaient baissé les yeux, elle prit les armes. Athènes n'avait pas la richesse de l'Atlantide. Pas ses métaux, pas ses flottes gigantesques, pas sa puissance maritime, mais elle avait quelque chose que les Atlantes avaient perdu depuis longtemps. Une raison de se battre qui dépassait l'orgueil. Alors, Athènes tenait bon. Mètre après mètre, mur après mur, champ après champ, elle repoussa les envahisseurs. Athènes résistera! Pour la première fois depuis des années, l'Atlantide recula. Une première fissure apparut.
Parce qu'un peuple qui se croit invincible ne supporte pas d'être arrêté. Et à partir de ce jour, les Atlantes ne cherchaient plus seulement la victoire sur Athènes. Ils voulurent l'écraser, ils préparèrent une riposte plus vaste, encore plus brutale. Massacrons ces Grecs! Exterminons Athènes! Ils armèrent de nouveaux navires, ils rassemblèrent de nouvelles troupes, multiplièrent les offrandes. Ils appelèrent Poséidon à les soutenir. Mais le dieu de la mer resta bien silencieux. Alors, plus haut encore que les tempêtes, là-haut sur l'Olympe, les dieux regardèrent enfin ce que l'Atlantide était devenue. Ils virent une cité née d'un don divin qui s'était mise à mépriser les hommes. Ils virent une puissance bénie devenue une machine de domination. Ils virent des rois persuadés que leur origine sacrée les plaçait au-dessus de toute limite. Nous sommes des dieux! Alors, Zeus se leva, son regard se posa sur l'île aux anneaux d'or, et le verdict tomba. Que disparaissent ces hommes! Il faut les punir, que se déchaînent les forces de la nature. L'Atlantide avait trop pris, trop voulu, trop osé. La mer allait reprendre ce qu'elle avait porté. Mais la fin de l'Atlantide n'arriva pas d'un coup, elle commença presque doucement. Une chaleur étrange dans l'air, un silence anormal sur les quais. Des ombres trop longues sur les murs, des reflets bizarres dans l'eau du port. Mais dans les rues, personne ne voulait voir les signes. La ville vivait encore comme si elle était éternelle. Les marchés débordaient, les banquets continuaient. Les canaux restaient pleins de navires, de cris, de marchandises, de musique. En apparence, rien n'avait changé. En apparence seulement. Depuis la guerre, depuis cette folie d'avoir voulu soumettre jusqu'aux terres grecques, quelque chose s'était brisé. Le lien avec les dieux n'existe presque plus. On priait encore, mais sans foi. On offrait encore, mais pour être vu. Les temples étaient devenus des vitrines, les prêtres des ombres bien habillés, et Poséidon, lui, se taisait. Lui qui avait élevé cette île, lui qui avait donné la mer, les récoltes, les ports, la puissance, il ne répondait plus. Puis vinrent des signes beaucoup plus visibles. Les oiseaux quittèrent l'île, les bêtes devinrent nerveuses, les sources changèrent de goût, et la mer recula. Au début, certains crurent à un phénomène étrange, d'autres descendirent sur le sable, les enfants couraient là où l'eau avait disparu. Mais les anciens, eux, comprirent. Quand la mer se retire ainsi, ce n'est pas pour fuir, c'est pour frapper. Alors la panique commença. On courut vers les ports, vers les navires, vers les hauteurs, vers les temples, vers n'importe quoi qui ressemblait encore à un refuge. Mais il était déjà trop tard. Au large, quelque chose montait. D'abord une ligne sombre, puis un mur, une montagne, une vague. Pas une vague comme les hommes en voient d'ordinaire, une immense vague, plus haute que les tours, plus haute que les temples, assez vaste pour avaler l'île entière. Certains tombèrent à genoux, d'autres appelèrent leur Dieu trop tard. Beaucoup restèrent figés, incapables de détourner les yeux. Il n'y eut ni secours, ni miracle, ni seconde chance. La vague s'abattit sur l'Atlantide comme un jugement. Elle fracassa les ports, ouvrit les palais, broya les colonnes, retourna les navires comme des jouets, emporta les richesses, les trônes, les statues, les cris, les prières. En quelques instants, ce que des siècles avaient construit disparut sous l'eau, pour toujours. Puis, Tours devint calme, plus de flotte, plus de palais, plus d'anneaux d'or, plus d'empire, rien que la mer. Depuis, l'Atlantide, dit-on, dort au fond de l'océan, sous les ténèbres, sous la pression, sous le silence. Certains disent qu'on peut encore l'entendre, comme un murmure sous les vagues, des voix noyées, des pierres qui gémissent, des lueurs perdues dans le noir. Peut-être, mais une chose est sûre, la mer ne rend jamais ce qu'elle prend, et quand les dieux effacent une ville, il ne reste plus qu'une légende.